kaj nun estas prelego de Vyacheslav Ivanov pri la oseta lingvo. Do Vyacheslav, Saluton, yes. saluton, komencu. Fakte ĝi nomiĝas Osetio kaj oseta lingvo, kaj pri la lingvo estas nur parto, ĉar mi komprenas ke eble estas iom specifa temo. Iomete pri mi kaj mia rilato al tiu regiono. Mi naskiĝis en Osetio kaj ankaŭ miaj gepatroj, sed mi estas el etne rusa familio kaj mia denaska lingvo estas la rusa, kaj estis la sola lingvo kiun mi parolis ĝis mezlernejo, kie oni ekinstruis al mi abunde la anglan, kaj ĉe la fino de mezlernejo estis elektebla kurso pri la franca kaj la hispana lingvoj, kaj mi elektis komence la hispanan, poste ĝi koincidis kun aliaj aferoj, kaj mi ŝaltis al la franca, kaj multe ŝatis tion, subite komprenis, ke homo povas lerni kelkajn lingvojn samtempe, kaj de tio fontas mia intereso al kelkaj diversaj lingvoj, kaj unu el ili estis memkompreneble la plej proksima, la lingvo de tiu regiono, la oseta lingvo, kaj ĝin mi fine lernis sufiĉe bone, kaj en iu momento mi rimarkis, ke mi transiris la veraĝan nivelon, ĉar la problemo pri minoritataj lingvoj ĉie en la mondo estas, ke homoj denaskaj parolantoj ne sufiĉe bone ĝin regas, ne same kiel la ĉefan lingvon, la lingvon de edukado kaj tiel plu. Do ofte osetoj mem parolas la osetan iom malpli bone ol la rusan, en kiu ili ricevis edukadon. Tiu estas normala afero, sufiĉe universala ĉie tra la mondo, sed por mi en iu momento tio estis malkovro. Do, kaj mi pro tio volas iomete rakonti pri la regiono kaj la lingvo hodiaŭ. Mi estas involvita en kelkaj osetlingvaj projektoj, inter alie mi kunadministras osetian Wikipedion kaj kunordigas tradukon de la oseta interfaco de socia reto vKontakte kaj partoprenas tradukadon de Telegram en la osetan lingvon. No. Jen estas maldekstre foto de la urbo Vladikavkaz, la plej granda urbo de Osetio, fondita en 1784 kiel rusa fortikaĵo ĉe enirejo de valo, tra kiu oni povas sekure atingi Kartvelion. Kaj tio estas tre grava, strategie grava vojo, preskaŭ la sola ĉiusezona sekura vojo, krom la du vojoj apud la maroj, ĉu ne? No, kaj mi konas la urbon, kaj pro tio mi komprenas, ke maldekstre estas sudo, kaj la ĉefa Kaŭkaza montaro, kaj rekte antaŭ nia okcidento. Do tio estas vespero aŭ noktiĝo, ĉu ne? Kaj ne tagiĝo, kiel oni alie povus supozi. Do, la montoj, kiujn ni vidas ĉi tie, estas ĝis 5000 metrojn altaj, estas la plej altaj montoj en Eŭropo. Kaj en la montaro apenaŭ iu loĝas nun, ĉar la kondiĉoj tie estas tre severaj, kaj homoj ĝenerale transloĝiĝis al apudmontaj valoj antaŭ pli malpli 100 jaroj. Kaj en la montaro restas ripozejoj, skiejoj, kelkaj teknikaj konstruaĵoj kaj tiel plu. Kaj venas turistoj el plej diversaj regionoj, kaj en tiu ĉi jaro estas aparte multaj, ĉar vi scias, ke rusianoj ne povis iri al
aliaj landoj kaj devis esplori la resursojn de interna turismo kaj Osetio ricevis iom pli multe da turistoj ol kutime. Mi imagas, mi ne certas pri statistiko. Do, en la sekva lumbildo ni vidas mapojn. La dekstra estas la politika mapo de Suda Rusio kaj Kaŭkazio. Inter la eble konataj al vi lokoj estas Ĉeĉenio. Certe homoj el Rusio pli bone rekonas ĉiujn regionojn en tiu ĉi mapo, sed aliaj do povas rekoni Kartvelion, Ĉeĉenion, Dagestanon, kiu estas la plej etne kaj lingve bunta regiono de Rusio, kaj la plej norda estas la Volgograda provinco, pli konata historie kiel Stalingrad, la loko de decida batalo de la Dua mondmilito, post kiu la tendenco renversiĝis kaj la Ruĝa Armeo ekpelis la naziojn al la okcidento. La maldekstra mapo estas la lingva aŭ etna mapo de la regiono, kaj videblas la blankaj makuloj, estas lokoj, kiuj reprezentas neloĝatajn areojn, do lokojn kie neniu nun loĝas, ĉar estas loko kie loĝas agloj kaj aliaj animaloj. Kaj la violkolora parto en la centro estas la loko kie osetoj loĝas. Vi povas rimarki, ke ili estas markitaj de alia grupo de koloraj nuancoj, ĉu ne, ol ĉiuj iliaj najbaroj. Do, la kialo de tio estas ke la oseta lingvo estas hindeŭropa lingvo, la sola inter delongaj loĝantoj de Kaŭkazio, ĉar estas tie multaj tjurkaj lingvoj, inter ili la karaĉaja, la komuka, la nogaja lingvoj. Estas ankaŭ 3 lokaj lingvaj familioj, la kartvela, al kiu krom la kartvela lingvo apartenas kelkaj malpli grandaj lingvoj, kiel la laza, ekzemple, kaj kelkaj aliaj. Krom tio estas la nord-okcidenta kaŭkazia familio, aŭ alie konata kiel adiga aŭ adigea lingvaro, kaj la orient-kaŭkazia alie konata kiel naĥo-dagestana lingva familio. Kaj la oseta lingvo loĝis inter ĉiuj tiuj lingvoj kaj havis grandan influon de ili, sed tamen restas hindeŭropa laŭ sia deveno, kaj tio senteblas kiam oni lernas ĝin. Do, plejparto de osetoj loĝas en norda Osetio, kiu estas unu el la 85 subŝtatoj de Rusia Federacio, kaj la 80 laŭ teritorio. Estas nur 8.000 kvadrataj kilometroj, inter kiuj 4.000 estas montaro, kaj estas 700.000 loĝantoj, duono el kiuj loĝas en Vladikavkaz kaj tuj apude. Do en la antaŭa bildo ni vidis la foton, en kiu estas pli malpli granda parto de osetoj, ĉu ne loĝas, ĉar tio estas ĝuste Vladikavkaz kaj la parto de la respubliko okcidente de ĝi. Kaj Sud-Osetio estas duoble malpli granda laŭ areo, kaj la loĝantaro estas dekoble malpli granda, estas apenaŭ 60.000 loĝantoj, parte pro tio, ke la regiono travivis militon komence de la 90-kaj jaroj, kaj poste kelkajn krizojn, la lasta de kiuj estis la milito de la jaro 2000, post kiu Rusio agnoskis sendependan statuson de Sud-Osetio kaj havas interŝtatajn rilatojn kun ĝi.
No, momente Sud-Osetio tute dependas de helpo el Rusio kaj estas konektita kun Rusio per unu sola montara vojo. No, iomete pri la lingvo. La lingvo uzas cirilan skribon ekde la komenco de la 19. jarcento. Komence kompreneble plej multe de eldonataj libroj estis rilataj al ortodoksa kristanismo, ĉar fruaj kiam la regiono estis aligita al Rusia Imperio, oni rimarkis ke osetoj havas religion proksiman al kristanismo, sed ne havas organizitan eklezion, kaj oni ni diru aranĝis tion organizitan eklezion, kaj tio estis ortodoksa, kompreneble ortodoksa eklezio, kaj tio havis bonajn flankojn, ĉar la skriba la skriba tradicio tiamaniere evoluis kaj disvolviĝis, aperis multaj tradukoj, ĉefe de kristanaj tekstoj, kaj pro tio ni nun havas grandan skriban tradicion en la oseta, kaj fine de la 19. jarcento aperis la unuaj beletraj, komence poeziaj tekstoj en la oseta, ili estis publikigitaj, kaj la plej konata aŭtoro verŝajne estas Kosta Hetagurov, la oseta poeto, kies nomon interalie portas la Nord-Osetia Universitato. No, estas kelkaj vortoj, kiujn mi volis mencii, kaj por komenci tion mi devas komence prezenti la solan aldonan simbolon de la oseta cirila skribo. Tio estas la ligita skribado de A kaj E. Ĝi estas tre simple prononcata kiel neakcentita rusa A. No, tio estas la unua vorto estas gad, kaj la dua estas Sashkom. La problemo pri la oseta ortografio estas ke ĝi reprezentas mortintan dialekteton aŭ subdialekton, mi diru, en kiu nun preskaŭ neniu parolas, kaj la oseto en la nordo legas leteron C kiel S, kaj oseto en la sudo legas tion saman leteron kiel Ŝ. Tio estas bona, ĉar la sama skribado kunigas du diversajn prononcmanierojn, la nordan kaj la sudan, kaj samtempe ne reprezentas skribe iun el ili, ĉu ne? Do ĝi estas kvazaŭ neŭtrala skribado por du diversaj prononcmanieroj. Do en la sudo oni legus la duan vorton kiel ŝasgom kaj en la nordo kiel saŝkom. Kial la vorto saŝkom estas interesa? Ĉar ĝi estas la vorto kiu signifas vizaĝon, kaj samtempe estas la vorto kiu signifas konsciencon. Kvankam metafore ankaŭ en la rusa kaj en multaj aliaj lingvoj oni povas diri vizaĝo pri konscienco, ĉu ne? Sed tamen en la oseta tio ne estas metafora uzo, sed la sola ebla uzo, ĉu ne? Kaj oni interalie povas pri aroga persono diri ke li ne havas vizaĝon, ĉu ne? Ne havas konsciencon kaj tiel plu. Ne scipovas bone konduti. Kaj ankaŭ ekzistas ŝerca difino de oseta verkisto, kiu diris, li komencis la frazon kiel vortaran difinon, li diris saŝkom estas korpoparto, do kvazaŭ li parolas pri korpoparto, ĉu ne? Korpoparto kiun kelkaj havas kaj kelkaj ne. Do fine de tiu frazo ni komprenas ke tamen ne estis difino de la korpoparto, sed ŝerco pri tio ke ne ĉiuj homoj estas bone edukitaj, ĉu ne? Ne ĉiuj same bone povas konduti.
la unua vorto signifas katon, gad, kai homo kiui eble konas turkajn lingvojn povas rekoni ke estas prontita el turkaj lingvoj. En la turka ekzemple ĝi sonas kiel kedi. No, kai gad signifas kai katon, kai povas esti uzata kiel adjektivo, kiu signifas mensoga, pli malpli. Pro tio aperas ankaŭ multaj amuzaĵoj, interalie la citata ĉi tie dekstre frazo estas dulingva vorto, dulingva teksto, pri parto de fabelo pri vulpo, ĉu ne? Kaj vulpo ŝajnigas morton, kai la viro kun kiu la vulpo interagis diris ke finfine mortaĉas tiu ĉi mensogulo. Sed li uzas la vorton kiu ankaŭ signifas katon. Do homo kiu ne legus la tutan tekston povus tion traduki, ĉu ne, finfine mortis tiu kato. Sed fakte temas pri vulpo. No. Estas tia multsignifa vorto, kiu ankaŭ estas uzata en populara oseta diraĵo, no, preskaŭ proverbo, kiu sonas kiel sard mangardu gad. Tio signifas ke la vivo rompas promesojn kaj estas ĉu kato, ĉu mensogulo, ĉu ne? Nu, evidente mensogulo. Tiu diraĵo estas uzata kiam oni priskribas vivon de iu persono, en kies vivo ĉio estis en ordo, kaj poste okazis io terura, ĉu ne? Do, kiam la vivo daŭras bone, tio kvazaŭ promesas ke tio estas por ĉiam, sed povas okazi iu subita granda problemo, kaj tiun fakton respegulas tiu proverbo kun la vorto gad. Ŝabr estas alia interesa vorto, kiu venas de la araba lingvo kaj kun la islama tradicio, kaj en la islama tradicio ĝi signifas toleremon pli malpli, ĉu ne? Do kiam persono povas toleri diversajn vivajn katastrofojn, kaj ankaŭ kiam persono povas pace interagi kun aliaj. Sed en la nord-kaŭkazia regiono ĝi iomete ŝanĝis sian signifon, verŝajne ankoraŭ en la kabarda lingvo, de kiu ĝi estis prenita la oseta, kaj la oseta ĝi ĝenerale signifas pacon, kaj interalie la vorto paco, kiel manko de militoj, estas konata kiel ŝabrdzinat, do vorto farita baze de tiu radiko. Kun la vorto gad estas ankoraŭ unu proverbo, kiun mi ege ŝatas. Ĝi estas en la dua linio, gadije kah saburu. Ĝi signifas laŭlitere la piedo aŭ la gambo de la kato estas mallonga. Sed ĝi samtempe signifas, do evidente la kato estas malgranda kaj la gamboj ne estas longaj, sed ĝi samtempe signifas ke la mensogo ne povas esti bona ilo, ĉu ne? Daŭripova ilo, ĉu ne? Do kiam homo komencas mensogi, li eble havas mallongan sukceson, sed baldaŭ tiu sukceso finiĝas, ĉu ne? Kaj tio estas pli malpli universala leĝo. Inter la interesaj sonoj, kiuj renkonteblas en la oseta lingvo, estas tiel nomataj abruptivaj sonoj, kiuj estas karakterizaj por la kaŭkazia lingvoj. Ili ekzistas en ĉiuj
Caucaziaj lingvaroj en Dagestano kaj en la okcidenta Kaŭkazio, en la suda Kaŭkazio. Sed la oseta estas la sola hindeŭropa lingvo kiu havas tiajn sonojn. Do ili produkteblas per premado de aero inter buŝo kaj gorĝo, do ne de sube, ĉu ne, do kaj sonas kiel ka, ta, do tiaj sonoj. Kaj la konsonantoj formas triopojn, ne duopojn, kiel en la rusa pb, ĉu ne, sed triopojn, do pa, pa, ba, tiajn. Tio estas tre interesa fakto, ĉu ne? Do evidente estas influo de la lokaj lingvoj kaj influo tre profunda, ĉar kutime lingvoj kiuj simple apude ekzistas ne pruntas sonojn unu de la alia. No, kaj ankoraŭ unu novaĵo de la oseta lingvo, ne tre tipa por hindeŭropa lingvo, estas la ovula konsonanto k, kiu ankaŭ frekventas en lingvoj de la regiono, troveblas en lingvoj kiel la araba kaj aliaj, sed ne estas tipaj por hindeŭropaj lingvoj. No, kaj por aŭskulti kiel sonas la oseta lingvo, kiel ĝi estas uzata en moderna muziko, do mi rekomendas tiujn du nomojn, estas grupoj Ziof kaj Croydon. No, tio ne estas ĉio, do iomete por mencii la famajn osetojn kiel ekzemplojn de ĉu ne, homoj kiuj parolis la osetan lingvon. Do unu el ili estas dekstre estas portreto de Vasili Abajev, elstara soveta lingvisto, kiu okupiĝis pri ĝenerala lingvistiko, pri iranaj lingvoj kaj certe speciale pri la oseta lingvo. Kaj li estas interesa por homoj foraj de lingvistiko pro du kialoj. La unua estas ke li vivis 101 jaron, li naskiĝis en la fino de la 19. jarcento kaj mortis en la jaro 2001, kaj li naskiĝis en la sama tago kun Zamenhof, no kompreneble en alia jaro, sed tamen la 15 de decembro mi kvazaŭ havas du gravajn datojn por festi, ĉu ne? Kaj la alia estas ankaŭ esploristo de iranaj lingvoj, tre konata lingvisto kaj sociologo soveta, estas lernanto de Abajev, do la du tre bone konis unu la alian. Estas Mahmet Saif, multe pli konata en Esperanto-medio kiel esperantologo, kiel gvidanto, scienca gvidanto de kelkaj disertaĵoj dediĉitaj al Esperanto, do inter alie, kiel mi komprenas, la disertaĵo de Boris Kolker, sed mi povas erari, kaj dank al lia influo povis aperi kelkaj libroj pri Esperanto, kiam tio estis, verŝajne preskaŭ malpermesita, ĉu ne? Do la politiko pri Esperanto en malfrua Soveta Unio estis tia, do oni ŝajne ne tute malpermesis ĝin, sed iomete prisilentigis, ĉu ne? Kaj homoj kiel Bokarjov kaj Saif certe povis kelkfoje trabati tiun muron de silento. No, kaj fine de mia rakonto estas iomete pri la tradicioj de Oseto, do formale Oseto estas kristanoj, multe el vi eble aŭdis ke Osetio estas kristana respubliko, ĉu ne? Tio estas kompreneble simpligo, la loka religio estas tre simile al multaj aliaj regionoj, fakte interplektiĝo de kristanismo kaj tradiciaj kredoj. Kaj estas nun okazas kelkaj lokaj provoj fari novan religion purigitan de kristanismo, ĉu ne? Do kaj estas sufiĉe konflikta temo, kompreneble.
Pregiado ce oseto aspectos kiel ĉetabla kunveno, kie oni laŭvice eldiras preĝojn, kaj tio estis grava maniero konservi la lingvon, ĉar kutime tiu preĝado okazas en la oseta lingvo, kaj krome la preĝoj mem ne estas parkerigitaj, sed ĉiufoje kvazaŭ reverkataj denove, ĉu ne? No, kaj estas ankaŭ granda etiketo pri konduto, ekzemple kun kelkaj postuloj ne tre evidentaj, ekzemple certe oni ne mencias ĉe manĝado en la rusa kulturo iujn malagrablajn aferojn, sed la malpermeso en la oseta kulturo estas iom pli vasta, ekzemple oni ne menciu aferojn kiel serpentoj, azenoj, porkoj kaj kelkaj aliaj animaloj. Tio certe ne estas evidenta per si mem. Kaj estas kelkaj aliaj tiaj kulturaj malpermeso, inter alie se en la strato du homoj parolas, oni kutime ne trairas inter ili kaj tiel plu. Do estas sufiĉe multaj tiaj detaletoj. Kaj inter la historiaj misteroj de la regiono estas la multaj manieroj de entombigo, kiuj estis praktikataj en la montaro ĝis la 20. jarcento. En la foto estas verŝajne la plej konata vidindaĵo de la Norda Osetio, tiel nomata urbo de mortintoj, apud vilaĝo Dargavs, kaj tiuj dometoj estas kriptoj. No, la maniero de entombigo, kiel la esenca postulo estas ke la korpo de la mortinto ne tuŝu la teron. No, interne estas kvazaŭ etaĝoj kun lignaj plankoj kaj la korpo estas metitaj tie do po multaj. Do en ĉiu dometo povas esti dekoj da mortintoj en diversaj jaroj. Kaj samtempe kun tiu tradicio oni praktikis enterigon en tiel nomataj ŝtonaj kestoj, kaj la mistero estas pri tio kial kelkaj montaranoj estis enterigataj en la teron, ĉu ne? Kaj kelkaj estis entombigataj en tiuj dometoj, kaj oni fakte ne havas bonan respondon ĝis nun, ĉar ekzemple la evidenta ideo ke pli riĉaj ĉu ne estis entombigitaj en la kriptojn ne havas bazon, ĉar ekzemple tiu ĉi tiel nomata urbeto de la mortinto estas tro granda por la malmultaj vilaĝoj ĉirkaŭe. Do tio signifus ke la tuta vilaĝo estis, ĉu ne, riĉuloj? Tute ne. Do estas iu mistero eble pri konvivado de kelkaj religiaj tradicioj, samtempe io tia. Kaj oni fakte ne scias ĝis nun. Do pardonu pro la iom trista temo fine, sed mi antaŭ nelonge verkis en Vikipedio pli detalan artikolon pri tiu kriptaro, kaj pro tio mi iom esploris la temon. Ĝi estas certe interesa kaj plu esplorinda, kaj pro tio mi ne povis ne mencii ĝin. Dankon, kaj mi povus ankaŭ respondi vian demandojn, se vi havas. Dankon, estis tre interese. Eble vi povus deklami al ni un versaĵon en la oseta lingvo aŭ simile, ke ni til takso kiel ĝi sonas. Yes, mi povus, kaj mi iomete pensu kiun ĝuste ekzemple ne barman kadju dam majarag kawaga ufakasha muyag kaj jarda na agur karag uj jara diahi fandiag аж зилая кадр кударин кубафидин ишку махаш
Vodafta ancardei najarin nacushid macauen kalash. Estas verŝajne la plej fama poemo de Costa Hitagurov, kiu estas pri tio, ke lia voĉo povos ŝajni ploradon, kaj li kvazaŭ petas pardonon, sed sonas iomete sarkasme, ĉu ne? Do pardonu, se mia voĉo ŝajnas al vi plora. Kaj li poste klarigas, se mi havus malpli grandan ŝuldon antaŭ mia popolo, mi eble ne sonus tiel plora kaj pli ĝoje kantus, ĉu ne? Do li volas per tio diri, ke li zorgas pri la malbona stato de samepokanoj, la malriĉaj montaranoj de Rusia Imperio, kaj estas tamen interesa fakto, ke Hitagurov ankaŭ multe verkis, pli multe ol en la oseta verkis en la rusa lingvo, kaj liaj rusaj poemoj estas ankaŭ pri tio, sed multa estas pri amo, ĉu ne? Kaj ekzemple unu el liaj rusaj poemoj enhavas linion Весь мир мой храм, любовь моя святыня, вселенная отечество мое. Do li sonas iom malpli loka en la rusa lingvo, ĉu ne? Lia rusa liriko iomete similas la Zamenhofajn ideojn fakte. Li superas la limojn de eĉ la tuta regiono inter la du maroj, ĉu ne? Do li iĝas en ĝi tutmonda universa poeto. Kaj estas interese, ke li verkis pri amo multe. Li estis trege malsana persono kaj neniam sukcesis edziĝi, verŝajne parte pro tio. Kaj la motivo de tiu malfeliĉa amo estas tre frekventa en liaj poemoj, kaj kiel osetaj esplorantoj de literaturo komprenas tion. Li ankoraŭ ne estis en tiu tempo de disvolviĝo de la oseta lingvo, kiam oni povus skribi pri amo en la oseta lingvo. Do pli poste, 20 jarojn post la morto de Hitagurov, jam aperis novaj poetoj. Unu el ili eĉ verkis poemojn nome de junulino, ĉu ne? Do multaj tabuoj foriris, kaj oni esploris novajn kaj novajn temojn, kaj multo, kiu estis neimagebla en la tempoj de Hitagurov, en la komenco de la 20. jarcento, iĝis tute normalaj. Kaj nun estas fakte sufiĉe riĉa beletro kaj granda poezia tradicio. Mi ne scias, ĉu facilas kompari kun Esperanto, iomete komparebla, ĉu ne? Ĉar estas do same dekoj da plej konataj nomoj, pli malpli simila kvanto de eldonataj poemaroj kaj tiel plu. Kaj ĉu oni uzas la lingvon tiel hejme en familioj, surstrate kaj tiel plu? Oni uzas. Grava demando. Yes, oni sendube uzas la osetan lingvon, sed mem osetoj ne estas kontente pri tio, kiel multe oni uzas ĝin, ĉu ne? Ĉar sendube en urboj aperas multaj familioj, kiuj ne plu praktikas la osetan lingvon. Do en iu generacio la gepatroj ne transdonas, ne sukcesas pro diversaj kialoj transdoni la lingvon, kiun ili posedis, al siaj infanoj. Kaj tia problemo ekzistas. Kaj pro tio ni ne certas, kiom da homoj fakte parolas la lingvon, ĉar la censo, la popolnombrado diras, ke estas 2 miliono, sed la popolnombrado uzas la
не tređustan terminon en la rusa rodnoj jezik, apud la demando pri nacieco, pri la etna aparteno. Kaj homoj certe respondas, mia etno estas la oseta lingvo, kaj rodnoj jezik, tiu ne denaska, ĉu ne, sed nacia lingvo, mia nacia lingvo estas la oseta, evidente, sed povas ekzisti frazo, mi ne regas la nacian lingvon, ĉu ne, ja ne znajas rodnoj jezik. Pro tio, verŝajne la sekva popolnombrado, kiu devis okazi, kiel vi scias, fine de la lasta jaro, kaj verŝajne okazos fine de la sekva, de la nuna jam. Ĝi havas iom alie formulitajn demandojn pri la denaska lingvo, kaj unu el la demandoj estas, kio estas via rodnoj jezik, tiu lingvo de via nacieco, kaj ĝi permesas al homoj respondi la lingvo de mia nacieco, ĉu ne? Eĉ se vi ne parolas ĝin, sed sentas karajn emociojn pri ĝi, vi povas tion mencii, sed estas aparta demando pri tio, en kiu lingvo vi parolis antaŭ la lernejo, aŭ en kiu lingvo vi ekparolis en via infanaĝo. Kio estis la unua lingvo en kiu vi parolis kun viaj gepatroj, ĉu ne? Tio estas Ĝuste tiu demando estas fakte sole senshava. Yes, ĝi donos iom pli bonan statistikon pri la lingvo de la Rusia Federacio. Ni povos tiamaniere scii kio estas interalie pri la oseta lingvo. Mi supozas, ke eble duono de tiuj homoj pli malpli bone povas paroli en la lingvo, kaj el tiu duono eble nur duono povas, ekzemple legi tekston seriozan kaj tiel plu. Temas pri ne duonmiliono, sed 100.000 pli malpli kvalitaj parolantoj. Ĉu aŭdas min? Yes. Aŭdas, bone, ĉar mi havis problemeton pri la mikrofono. Mi havas kurtan demandon, al kiu lingvo pleje similas la oseta? Dankon pro tiu demando, fakte mi forgesis iom pli bone pri tio paroli. La oseta estas hindeŭropa lingvo kaj apartenas al la irana lingvaro de hindeŭropa lingvoj, ĝi plej similas al iranaj lingvoj kiel la persa kaj la taĝika, interalie kiel formo de la persa, sed la taĝika estas tute ne interkomprenebla kun la oseta, kaj laŭ scienca klasifikaĵo la plej proksima lingvo al la oseta estas la jagnoba lingvo, pri kiu eble multaj el vi eĉ ne aŭdis. Ĝi estas malgranda lingvo parolata de 10.000 personoj en Taĝikio, kaj ĝi apartenas al la sama subgrupo kun la oseta, sed ankaŭ kun tiuj homoj osetoj ne havas tiun interkompreneblon. La lingvo tre delonge estas en Kaŭkazio, ĉirkaŭita de plej diversaj popoloj, neniu el ili estas iranlingva, kaj ĝi tute ne plu similas al la iranaj lingvoj. Kompreneble, kiam post la oseta lingvo mi lernetis la persan, mi renkontis multajn konatajn radikojn, sed nur tiel. Ĝi povas helpi lerni alian similan lingvon, sed ne helpas kompreni. Vi diris pri preĝado dum ĉetabla kunsido. Ĉu estas iom simile al tostoj? Al tosto parolado? Yes, tio similas al tostoj, sed estas iom pli strikta tradicio, ĉu ne? Homoj ne tiel bunte festas ĉe la tablo kiel en aliaj tradicioj. Kaj homoj sidas laŭ la aĝo, pli malpli pliaĝuloj ĉe la capo de la tablo, mi tiel diru, kaj pliaĝuloj komencas la preĝadon, kaj ĉiu kontraste al tosto, kiam unu persono diras la toston kaj la aliaj drinkas samtempe, ĉu ne? Tio estas laŭvica trinkado, kaj ĉiu diras ion antaŭ ol trinketi. Kaj la trinkaĵo, kiu bonokaze estu uzata, estas la loka biero, kiu preskaŭ ne estas iom serioza alkohola trinkaĵo. Sed certe oni ankaŭ praktikas tion kun vodko aŭ arako, la loka maniero de produktado de vodko. Estas interesa.
Yes, kaj krom tio estas ankaŭ islamanoj, do sufiĉe tradicia grupo de oseto-islamanoj, pri kiuj oni ne ofte parolas, kiam oni ĝeneraligas, ĉu ne, ke estas kristana respubliko. Estas kelkaj vilaĝoj islamaj kaj tie oni certe ne faras tion, aŭ kelkaj homoj faras, kelkaj ne. Ĉu estas lernejo en la oseta lingvo? Yes, estas bona demando. Estas kelkaj lernejoj en la oseta lingvo. Ankaŭ en la urbo en Vladikavkaz estas unu gimnazio, kiu uzas la osetan lingvon kiel perilon de edukado. Ĉu ne estas la lingvo de edukado? Sed la problemo pri tiaj lernejoj estas ke bedaŭrinde modernaj infanoj pli bone scias la rusan, ofte, ne en ĉiuj familioj, sed plejparto de ili. Kaj pro tio en la urbo estas nur unu lernejo inter pli malpli 50, kiu uzas la rusan kiel lingvon de edukado. Sed en vilaĝo estas iom alia situacio, estas multaj malpli grandaj lernejoj en vilaĝoj, kie oni komencas edukadon de la oseta lingvo kaj pli poste transiras al la rusa, ĉar la rusa estas bezonata por poste ekzemple ekzameniĝi al universitatoj kaj tiel plu. Pri tio oni ne parolas, ĉu ne, ke ekzemple ekzisto edukado tute sen uzo de la rusa lingvo. Mi havas demandon, ĉu oni instruas la osetan en rusaj lernejoj? Tio estas interesa denove demando, ĉar antaŭe oni instruis pli malpli ekde la jaro 2002 eble ĝis la jaro pli malpli 2010. Verŝajne oni devige instruis la osetan en ĉiuj lernejoj al ĉiuj infanoj. Kaj tio pli malpli bone iris, sed en unu alia respubliko, nome en Tatarstano, oni ne sukcesis fone de tia instruado konservi interetnan pacon en la respubliko, ĉu ne? Kaj ne tataraj gepatroj estis iom kontraŭ troa instruado de la tatara lingvo, kaj la bruo tro longe daŭris, kaj la loka estraro ne sukcesis iamaniere repaciĝi kun tiuj homoj, kun la aktivuloj, kiuj estis kontraŭ instruado de la tatara lingvo entute. Kaj kvankam persone mi opinias, ke la plej bona maniero adapti lokajn infanojn al la lokaj kondiĉoj estas interalie instrui al ili pecetojn de la loka lingvo, ĉu ne? Tamen tiu problemo en Tatarstano kaŭzis kompletan ŝanĝon de la lingva politiko en nia lando. Se antaŭe oni permesis al la respublikoj pli malpli fari ion ajn, nun oni postulas fakte malpermesas devigan instruadon de respublika lingvo al ĉiuj infanoj. Kaj el tio sekvas, ke ĉiu infano rajtas pri, se mi ne eraras, 3 horoj de instruado de tiel nomata denaska lingvo, kaj tio estas elektebla lingvo, sed plej ofte la elekto estas inter la respublika kaj la rusa lingvoj. Kaj en Osetio, kiel mi komprenas, oni sukcesas, estas iom tia ne tre laŭte diskutata afero, sed ŝajne oni sukcesas preni dokumentojn, ĉu ne, petojn de la gepatroj, kvazaŭ ili estas por instruado de la oseta lingvo en tiuj horoj de la denaska lingvo. Kaj pli malpli daŭras la tia tuteca universala instruado de la oseta lingvo por ĉiuj aŭ preskaŭ ĉiuj infanoj de la respubliko. Se estas tiel, laŭ mi, tio estas bona fakto, ĉar certe tio subtenus ankaŭ la lokan ruslingvan minoritaton, ĉar tute sen kompreni la lokan lingvon ne estas facile vivi en tiaj regionoj. Yes.
Dankon. Dankon pro la demandoj. Do vere tiel komprenemaj interesaj demandoj.